mea lea e talotalo atu ai lou aao i le Atua. Praise God. Hallelujah. Ia le Alii. Ia, faatalofa ma faafeiloai atu i si o tatou aiga, mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, ia aemaise o tupulaga talavou ma fanau. Viia le Atua. Malo fai tatalo. Tatalo mai mo lenei lotoa ma lenei fale ma mea uma o lo o tupu ai. Ia o lo o tutupu pea mea lelei. Haleluia mo le silafia e tatou aiga o lau tatalo lea lava e tutupu ai lava vavega o failoga o mea mamana. Amene. E viia ai pea le Atua i mea uma. Faatalofa atu ma faafeiloai i Suafa o Keriso Iesu. Malo le faamalosi ma le lototele i le Atua. Faafeiloai foi i tatou aiga, uo ma paaga ua foi ona mafuta ma maimoa mai. Haleluia i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia, aemaise o tatou uo fou lea ua maua i Pakistan. La, leaga o le taimi nei o la e faatoa, masalo pe faatoa tea le, le vaeluaga o le po a. I o, ia, o lea ua i ai tatou ai. O le aso, le aso Faraile lea na tea nei i le 4 le vaveao, na ou lauga atu ai i inei i Pakistan. A o le taimi lena o lea faatoa tea le 8 le afiafi i Pakistan. Lea la ua tea le 8 le afiafi i o, a o lea ua tea le 4 le vaveao i inei. A, taimi lena o lea e taligoligo le mea o la, ia, a o lea e leo tele atu ai i le faifeau. Faapea tagata po o le a le mea lea e ganu toatasi atu ai le faifeau i ai le iloa la e alu i luga i o. Faafetai ai i lau tatalo. Faafetai i lau tatalo. O le, o le tala lea foi lele sa fai e Iesu e aua le o se i maua le mana, ona fai lea o le auvaega lea e taua i ma molimau, ia tau mai atunuu, ia Ierusalema, Iutaia, o Samaria, uma loa ona tau nuu na, ae tau atu loa ma tuluiga o le lalolagi. E lavea ai Samoa, e lavea uma ai lava isi atunuu lea e tau o nuu ese. Haleluia. Ia o i ina e pei e alu agai i ai le talalelei a le Atua. Amen. Ia, viia le Atua i mea uma lava. Matamata foi au ia i le aganuu a Pakistan, matua ese lava ma tatou. E maliu loa tagata i Pakistan, e maliu loa tanu loa. E le tuua i le aisa, e le fai ni faaaloaloga. Fai mai latou talitonuga o le ifo tupua pe a alu le vaiaso atoa taatia a o la e tau fai ni. A tuu mai la ia tatou, matua le alolofa, talofa e si toeaina, ua leva ona manao le aiga e tanu. A, o ituaiga mafaufauga faapena pe a faapea e i ai se mea faapena e tupu i nei na ona maliu lava nei ae sue atu ua uma ona teu le afiafi a. Faapea, ui, tau mai lava ua leva ona manao e alu si loomatua. Ia ae le iloa e eseese uma lava aganuu a. Pe a faapea e tau fetagofia mai, o le mea la ua tonu i isi atunuu, ia a mai ia tatou pei e le tonu a. Viia le Alii. Ia, ae tatou oia le Afioga Paia a le Atua. So lau tusi Matai mataupu e 5. Femili ia i lau susuga le talofa atu nisi o tatou mafutaga ua leva ona tuua le galuega. Ia lea ua toe taliu ma le manuia mai fanua ma laueleele. Malo le malaga manuia ma le ma le tauatai. Ia, se i uma le lotu fai se lauga. Haleluia, Matai mataupu e 5 o le fuaiupu e 6, oka se faigofie. Ia, silasila i ai i lea lau faitauina, faapea upu na i ai a Iesu, o lana lauga. Amuia e fia aai ma fia inu i le amiotonu, auā e maoona i latou. E tatou fai faatasi, Ia, amuia e fia aai ma fia inu i le amiotonu, auā e maoona i latou. Faliu loa tuaoi ma e fai i ai, Ia, amuia e fia aai ma fia inu i le amiotonu, auā e maoona i latou. O i lea e tau alu lea e agai ai le upu a le Atua i le taeao lenei. Ona o lea e tou silasila mai luga i faa-Peretania. A, Haleluia. Na e, praise the Lord, fia faitauina le NIV, fai mai, Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. O lona uiga e mafai ona faatumuina i latou, mafai ona maaona. Ia. Tatou mafaufau laitiiti lava i le vaega lea. O i lea la a agai ai aua e, ua masani tatou i le mau lea. O le mea foi la e tupu, a oo ina masani tele tagata i se mau, pei ua tau loto foi lele, pei ua leai sona uiga tele. Pei ua mama foi lena upu ua mama ua le o toe, pei ua tau leai sona aoga. Ua amata ona leai se value o le upu. Pe a oo ina fai mo se mea foi lele ua memorize ma ua teua ua tusi i totonu o le mafaufau a. Amuia e fia ai ma fia inu o le amiotonu, auā e maona i latou. O le tele la o lo tatou taulotoina o le mau, o le tele o lo tatou masani i le mau, e avea ai le mau pei ua leai sona, pei ua leai sona value, ua le taua tele, a ua manao tagata i nisi mea fou e le i faalogo i muamua. Ae manaia le tatou vaavaai pea i le Afioga Paia a le Atua, ona o le tele o lauga Iesu e ese le simple, a o le anoa ia. E fai si mafiafia o le aano lea e manao Iesu ina ia o tatou tausami ai ma tatou taumamafa ai. Amen. Haleluia. I le vaai a Iesu ona o Iesu sa ia i le tino. Sa sau Iesu pei o tatou e fai lona tino aano ma toto ma ivi. Sau lea o Iesu vaavaai i le natura o le tagata e fia ai ma fia inu. A oo la taimi uma lava o i ai Iesu i le laueleele, e oo la ina vaai Iesu i tagata, a oo ina ai ma fia, ma feinu, o le mea e tupu maona. Taumafai lea o Iesu e aumai le tulaga lea e masani ai tagata. E masani pei o le natura lea o le tagata e lagona i totonu o ia le fia ai. Ona ia aumaia loa lea o le, o le natura faaletagata lea o le fia ai ma fia inu ma le mea e maua mai ai, o le maona, e aumai e taumomoli atu ai le mea moni i tagata o la e faalogologo i le aso lea o lana lauga. Amene. Na ia faaaogaina le natura faaletagata i lona tino faaletino i le fia ai ma le fia inu, taumafai Iesu e momoli atu ai ma faamatala ai se mea moni e manaomia Iesu i ai e tatau ona i ai i tagata uma. Ona o le vaai a Iesu, o le mea nei e i ai tagata uma lava. Tagata uma lava e amata mai lava i le pepe meamea faatoa fanau mai e fia ai e fia inu. Seia oo lava i le toeaina ma le loomatua o le ao sinasina o lenei lalolagi e fia ai lava ma fia inu. So mai lava la i le pepe seia pai i le tagata matua, o le mea lea e fia maua, o le fia ai, toe fia inu, ia ma le result e maua ai, o le maona pe a uma ona ai ma inu. Taumafai loa lea o Iesu e aumai le mea lea e momoli atu ai se mea moni lava e tatau i tagata uma foi ona tofusia ai latou. Aua o le mea moni lava lenei, o tatou uma lava o tagata soifua, e i ai le mea tau o le fia ai ma le fia inu. Say amen. O le natura la i totonu, e okomeki ona faalogoina e tatou. E le sau se isi e aoao mai, e tatou te faalogoina, e okomeki lava ka faalogo, e ua ka fia ai lava. Ona ka fesili loa lea, faafefea na e lagona ua e fia ai? Pau lava leaga o lea e talanoa mai lou manava. E, o le mea na fai ma tuu i totonu o tatou. I le vaai la faaleagaga Iesu, afai o manaoga ia o le tino e fia ai ma fia inu, e tatau foi ona ia momolia mai le mea moni i le mea e sili atu ona fia ai ma fia inu. Talanoa la Iesu lea fai mai i le Mataio 5 fuaiupu 6, fai mai, Amuia e e fia aai ma fia inu. Ae sauga le mea la e fia ai ma fia inu, o le amiotonu. Te iloa foi o lo o e alaala mai po o e maimoa mai la e nofo le isi faapea, e ka fia ai a se i'a oka. E masani faapena tatou, a, e o ka fia ai a size 2, kama foi le ua mu a le pau foi lea pei paagugu. O manaoga na o la e fia, o le a le manaoga na? Fia faamalieina le a? Fia faataunuuina ma faatumuina le manaoga o le tino. O la e fia ai ma fia inu, e lagona e le tagata se mea o fia ai ai. E mafai foi ona alu atu le tagata fai i le isi tagata, e a, o le a se mea e fia kausame ai? Ska supo. O le natura faale-tagata. Tatou mai la i le itu faaleagaga o lea e taumafai Iesu e momoli ai. Fia ai, fia inu i le mea tonu. Po o le amio tonu. Ae maona. O le fesili tou te fesili ai, e maona se isi pe a ai le amiotonu? Faamata e maona se isi pe a ai le amiotonu? Ia o le tali, i e maona. Aisea? Leaga o Iesu lea na sau ai le upu i lona fofoga, e maona. Amuia e fia ai ma fia inu le amiotonu, auā e a? Auā e mole i latou, auā e maoona i latou. So e le o talanoa la Iesu i le tino faaletino, ae talanoa i le tino la i totonu, e le o le tino faaletino, ae talanoa i le agaga o le tagata. O le mea lea e molimoli mai Iesu i o le afifi mai e Iesu i lana lauga lea. Afai o lagona ia o le tino o le tagata e fia ai ma fia inu, e manao Iesu ia faapena lagona o le tagata i totonu. Ia lagona e tagata lona fia ai ma lona fia inu i le mea sao i le finagalo o le Atua. Fia ai, fia inu i le amiotonu a le Atua. Se fesiliga lou kuaoi. E se aso ke fia ai i le amiotonu. Ma e fia inu i le amiotonu. Mai le ai o le fia ai a se kaufolo le mea le. Praise the Lord. Okay. O le mea lea, o le maualuga, o tele ia o le loloto ia o le tala a Iesu. Mo'i lava e faigofie, ia e fia ai ma fia inu le amiotonu aua e maona i latou, a o totonu o le mauga, oka se tele o le mea la e manao Iesu ia iloa e tatou lana fanau. Amene. Ia, o le aikia la lea pe a tatou o i le tala a Iesu, e faapea, a faapea e, a faapea foi lele o so o se tagata e le fia ai, a faapea o se tagata e le o tele, e le o lagonaina sona fia ai, e le o lagona sona fia taumafa, e i le mea e tupu i le tagata lena. O le le lagona o se fia ai ma se fia inu, e faaauau ai pea le tagata ona focus pe taulai lana vaai i le mea la e naunau i ai. Faataitaiga, a faapea e fai se galuega, a ua e naunau i le galuega lea, e fiu le tagata malolo maia, malolo maia. E le o, e le fia malolo, aisea? Leaga o la e a, e agai lona mafaufau i le mea lea, ma e le o lagona foi se fia ai ma se fia inu. E naunau i le mea lea. O le uiga la o le mea lea e aumai e Iesu i le itu faaleagaga, a le naunau le tagata i le ai ma le inu, e le mafai ona alu ese mai le tagata ma le mea la ua taulai ai lana vaai. O lona uiga, o le le fia ai ma le le fia inu, e agai ai pea le tagata i lona olaga le la i ai, ma e focus tagata pe taulai le mafaufau o le tagata i le mea la ua ia faia i le taimi lena. Faatoa tuua lava e le tagata le mea lea na te faia, pe afai e lagona lona fia ai ma lona fia inu, faatoa tuu loa, ae liliu loa e faamalie le mea lea e manao ai le tino, o le fia ai ma le fia inu. Mea foi lea tatou te masani ai, o le faigofie lea o le mea lea aumai Iesu ona iloa e Iesu mea ia lea e tupu i totonu o le lalolagi nei i le natura faale-tagata. A, a e naunau i sau, sau galuega e fai, e fiu le, le aukuka e valaau atu. E le fia malolo. Aisea? Leaga o lea e taulai le vaai i le mea o lea e fai i le taimi lea. E le o fia tuua le mea lea, leaga o lea e naunau i ai. Faatoa tuua pe a fia ai, fia inu. Faatoa malolo loa, faatoa mafai ona faatumu le manaoga o le tino lea i le fia ai ma le fia inu. A o le taimi lava lena e tasi, ua tuua ai loa le mea lea na naunau i ai. O tau akaaka mai le uiga o le tala a Iesu. O le uiga i le itu la faaleagaga, e le mafai ona ota tuua le mea lea ta te faia i le taimi nei, pe afai e leai so'u naunau ta te fia ai ma fia inu i le amiotonu a le Atua. Mea foi lea e fiu tagata e taualaga le Afioga a le Atua, e le o, e le o, e le o lagona le fia ai ma le fia inu i le mea sao o le finagalo o le Atua. Aisea? Leaga o la e taulai le vaai a le tagata i le mea o la e ola ai i le taimi nei. O la e naunau i le mea lea, o la e naunau i le mea lea e fai, o la e naunau i le tino, o la e naunau e faamalie le tino i le itu faaleagaga, o la e naunau i le agasala, o la e naunau i le mea lea. Ia se i fai atu le faamatalaga lea aua ou te iloa e silafia uma e tatou. O vaai i tagata i aso ia, a, tusa o lea e fai atu lau tala lea aua o lea e pei ua experience ai tatou i le mea lea. A vaai nei mo le tagata inu pia, ae fai se inuga pia, se inuga ava. E le taitai mafai ona o e aai seiloga ua, seiloga ua uma le mea lea. Faatoa o loa laia, ua malie lava e le fia ai, a ia faamalie muamua le mea lea. Faatoa amanaia o pe a uma i. E le mafai ona tuua i, ae fai o, seiloga e, seiloga e lagona lea, fia ai, fia inu. faatoa tuu loa lea o le isi mea lea, ae agai loa ina ia mo le isi mea lea. O le mea la lea e taumafai Iesu e momoli mai i le itu faaleagaga i le amiotonu, faatoa ta, faatoa lagona e tagata ua maualuga lona, ua oo le tagata i le point ua fia ai ma fia inu. Faatoa mafai i le point lena ona lafoai loa mea ia lea e naunau i ai, ae alu loa leaga ua i ai le mea lea ua fia ai ai ma fia inu ai. Tatou uma lava la, po o le a lava lo tatou naunau se mea, tatou te lagona loa le fia ai ma fia inu, tuu uma loa mea, tatou o loa, tuu ia se i fai le meaai. I le tino lena. Faamalieina po o le fagaina o le tino ia faamalie le lo tatou tino. Amene. A i le itu faaleagaga, e le taitai mafai e tagata ona tuua le mea la e naunau i ai lona loto, seiloga e lagona e ia le fia ai ma le fia inu i le amiotonu a le Atua. A tatou matamata foi i lauga a Iesu, i isi tala a Iesu la e fai mai, haleluia, fai mai, ia mua'i saili. Ia mua'i saili. E i ai le mea mua'i saili muamua o le a? O le Malo o le Atua ma Lana amiotonu. E le mafai ona ota saili muamua le amiotonu pe a ka le magaomia le amiotonu. Amene. E le mafai ona, ona, ona faamalieina lota agaga pe afai e le manao i ai. O lea e aumai tau faatusatusaga lea i le lauga a Iesu, auā a leai se isi e fia ai e le taitai ai. Te iloa e au ia o experience uma lava tatou vagana le tagata o la e matuai gasegase lava lona tino, ua leai ni ona faalogona fia ai, e fiu e kaufafaga. O a mai ia si ou ua le ai. Ua le o toe fia ai, ua le o toe fia inu. O le a le umi? Ua atoa nei vaiaso. O lona uiga la, ua tatou mafaufau loa, le iloa pe toe tasi lava se aso uma loa. Aisea? Ua le, ua le manaomia e ia le mea e malosi ai le tino faaletino lenei. A fua la le tagata le fia ai ma le fia inu, o fesili muamua lea a tatou Samoa ma tatou tagata soifua, O le a le mea ua tupu? Ua le sao se meaai. E fai mai loa le tagata ua le sao se meaai, o lona uiga ua tatou talanoa i le a? I le oti. Talofa e. Ua lata foi la lona taimi. Aisea? Ua le sao le mea e iloa e malosi ai lona tino faaletino. Faafefea le tagata foi lele e le o sao lava se mea e malosi ai lona agaga? Aua a tatou o i le tino lenei, e le ai loa le inu le tagata i le tolu aso, ia ua mafaufau loa, ia, talosia ia, alofagia e le Alii, ia. Ia alu, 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 ae toe foi se lelei. Ae a fai atu lava le tagata fai mai, la e sao lava lana mea tausami, la, oi, e leai la, o na e seki lava la. Ae a le toe sao loa se mea i le vaiaso atoa, lona uiga ua faitau loa lea, le mai ma le magalo. Tau fao loa le mai ma le magalo, lona uiga, talofa i si toeaina, lona uiga o le a vave ona alu. O tau maua mai le experience le ua tofusia uma ai tagata. A, tatou omai la i le itu faaleagaga i le tagata e fia ai ma le tagata fia inu. So se tagata fia ai ma fia inu faaleagaga, lona agaga e naunau i le amiotonu, e mautinoa e maoga. Ae so o se tagata foi lele, tatou mafaufau faatusatusa, aua o le tala a Iesu, e iloa Iesu, e tutusa lelei lava le fia ai ma le fia inu faaleagaga, ma le fia ai ma le fia inu la le tino. A fia ai ma fia, ma fia inu faaletino, mautinoa e maona, maona, malosi, saoasaoa, ala le mafaufau, leaga o la e sao le meaai. Tausami le apu, tausami le pea, tausami so o se fruits ma so o se ituaiga meaai. So e malosi le tino, malosi mafaufau, tuai olaola le pupula ia, ma e saoasaoa foi pe alu latoa. Faatusa loa lea Iesu aua e tutusa lelei lava. Afai e malosi le tino o le tagata ma mafai ona faia mea uma i le toaga e tausami ma taumafa, faafefea le tagata e le fiafia e tausami faaleagaga? O a ni foliga vaaia o lena ituaiga. Praise the Lord. So e fua la lou malosi, e fua lou malosi i lo tatou fia aai ma lo tatou fia feinu. Amene. Ae anapogi le lua aso, o le a le faasoasoga muamua a le tagata anapogi? O le fia ai ma le fia inu. Leaga e la iloa lelei lava e le tiapolo mea ia e naunau i ai le, aemaise foi lele vaiaso atoa e leai se mea lelei ae oo salo e oo atu le aso e faamau loa le anapogi, ae afe atu loa ma le, ae momoli atu loa ma le supo, oh, ka se ma, uisu, ua, a o le mafaufau loa faapea, po o fea mea na i ai nei meaai a le ua. Sa e lagona lelei ai le tino e fia ai. O le naunautaiga lea e momoli mai ai le lauga lea a Iesu, ia faapena, so o se tagata o le Atua, ia i ai ni ona lagona faapena e fia ai ma fia inu faaleagaga, e fia ai fia inu le amiotonu a le Atua. Say amen. Aua e leai se tagata o tatou e le fia ai. Tatou te fia ai uma. Tatou te fia ai uma, tatou te fia feinu uma foi ia. O le isi e feinu Coca-Cola, o le isi e feinu Fanta, o le isi e feinu juice. So e tofu uma tatou ma lagona na, a o le manaoga o le Afioga a le Atua ma le momoli mai a Iesu, e manao Iesu ia faapena se tagata e fia ai ma fia inu i le amiotonu. Fai mai lea o lana tala, amuia. Amuia. A e faaamuia se tagata, lona uiga tau mai, o le tagata le la, ua manuia. E amuia oe ia. Amuia oe maua ou pese e vai. Amuia oe i fafine uma. E kai amuia oe ia. E tau mai i le tala foi lele, o le manuia lea o lea i luga o le tagata lea ona o la ua ave i lana faaamuia, amuia oe ia. Amuia, amuia na ua e maua na mea. Amuia oe na e, a, amuia oe, amuia oe leaga e. Ae fai mai Iesu, amuia le tagata e, so o se tagata e fia ai ma fia inu le amiotonu, e amuia foi. Fai tagata e au kafakafa, amuia oe ia. Amuia oe ia ke fia ai fia inu le amiotonu. So o le tatou fia, o le tatou manu, o le tatou malolosi faaleagaga, e fua le tatou fia ai ma le tatou fia inu. Say amen, Kerisiano. So a ka le fia ai ala ma ka fia inu faaleagaga. Talofa ai. Aua lea e ala ona ou talatalanoa atu ia tele atu talanoa i le tino, ona so o se tagata e le ai e le inu e vaivai lona tino. Vivo se meaai, vivo se meaai a le kenge fafaga leo po o le mea gagae e tagi ai. Fafaga leo po o le mea gagae e vaivai ai. So o se tagata la e taumafa ma tausami, so koʻi malosi ia. Aga uma aga ai gaioi loa la e digest foi lele meaai totonu o le tino a vaai pei o toe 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 100% mai lana tu a. Ae a vaiaso atoa e le ai pe tasi le aso e misi, e leai se tagata soifua i lona natura masani e ai nei misi taeao ae ai le isi aso. Sii mai lou ao pe a faapea e taitasi aso ma e tausami. Ai nei e faapea, ia, manatua foi o tatou e misi taeao. Leai e le misi, e le misi se aso i le tino lea, tino lea, e le misi se aso. E fafaga i aso uma. Mea tatou vaavaai i le fika o tagata, se ke A toaga e fafaga le tino lea, o tatou mau loa ituaiga shape eseese foi lele. So fua la i ai le agaga pe a faapea ta te fia ai faaleagaga. E leai se isi e alu alu faapea, e ua ta fia tatalo lava. Leai e lagona e le tagata e alu lea o ia e tatalo. Ia pe faitau le upu a le Atua. Tau maua mai, e tatou te malolosi uma i le mea lea. Aisea? Leaga e leai se tagata e le fia ai, ke iloa e leai se aiga Samoa e leai sona umukuka. Tofu uma aiga Samoa ma Tunoa. Le a le ata o Tunoa? O oe e kuka mai ai le taumafa e fafaga ai le tino lea i fafo. Amene. So o se tagata soifua e i ai lona tunoa. O le a le tunoa? O lona loto. O i ina e fafaga mai ai o tatou agaga. A i ai lou loto i, leaga o faalogo nei lava o o aafia atu o tatou foai. Fai mai, o e loto i la le tino, o le a le mea maua? O le oti. O le oti ma le manaia. A o e loto, loto, loto atu i la le agaga, o le ola, e le na o le ola, ae toe manuia. E le na o le manuia lea o lenei, ae toe maua le manuia e faavavau. O le tagata e i ai lona loto. So o se tagata e i ai lona loto, e loto i meaai. Ae sau ma mai sika. A fei foi ngala mai se mea lea ou te fia ai ai au. So la i logo loko foi lele. Ae sau ma mai pe maua mai se kau i'a. Fia ai kau i'a. Ae sau ma mai se ka supo. Oh, logo uiga fia ai supo. Praise the Lord. E le se se faapea, a e sau ma fai se fale pe mo se kusi pa ia sau ma mai. Ai se ala ngai ko kongo oe. Le ko kongo oe, o oe o le manumanu, au o le manumanu o le Atua, le kuka e kongo i mea ai. Hallelujah. So o le lauga la Iesu, afai ua ta'u e Iesu le amuia o le tagata e fia ai ma fia inu le amiotonu, o lona uiga e ta'u mai le fetalaiga a Iesu, e manaomia e Iesu ia naunau uma tagata e fia ai. So o lo'u malosi ma le tatou malosi faaleagaga, e fua i luga o le tatou fia ai. So se tagata la e malosi lona ola faaleagaga, o le matua toaga o le tagata e ai. Toaga e tausami faaleagaga. Tatalo, naunau i le Atua, faitau Tusi Paia, toe laa ai i luga o upu la e faitau ai. E tauloto, e memorize, toe meditate. Ua tele au memorize ae leai ni meditate. Hallelujah, fai mai le tala a fai Salamo Tavita, e mafaufau i ai i le ao ae moe i le po, oi i le ao atoa ma le po. Faafofoga mai le Ekalesia Iesu, so o se tagata naunau e fia ai ma fia inu le amiotonu, e te maona. O le a le uiga o le maona na? E te malosi. E pupula o tatou mata, tatou te iloa le togafiti o le tiapolo, tatou te le faiaina gofie, tatou te malolosi, tatou te le seetia gofie, e pupula o tatou mata ma tatou vaai atu i le a? So o se mea e ui mai ai le tiapolo, pe ui mai faaaukafa, pe sau i le isi pito, pe lele mai luga, po o le a le ituaiga kami e kami mai ai, e matuai malamalama lelei ai le tagata e toaga e ai ma inu le amiotonu a le Atua. Faigofie ia o le lauga a Iesu, pe a oo nei tatou tagofi e compare mea ia e lua o le fafagaina o le tino ma le fafagaina o le agaga. Praise the Lord. Te iloa la le, le fagaina o le tino, o le mea faaauau. E le gata o le tino e fia ai toe fia inu, a o le isi mea taua lava i le tino, e le gata ina lagona e le tino le fia ai ma le fia inu, ae o le isi vaega taua, ia sao le mea e faamalie ai le tino. A sese le mea e faamalie ai le tino, e faamaona ai le tino, tasi lena aafiaga o le tino. Haleluia. Na uiga a sese le mea tausami, ia ua aumai fualaau i falemai. A sese le mea e faatumu ai le manaoga o le tino, ia ua faaletonu. Ua nofonofo i fafo faatalitali le taimi e lau mai le numera. A. O le tele ia o le aafiaga o le tino pe a sese le mea e fafaga ai. Ae a sese foi le mea e fafaga ai le agaga, Vaai, e leai ia ma, o le, o le faigofie o le lauga a Iesu pe a compare le tino lea agai i le agaga. A sao na fafaga le tino, e ola momosi, e ola malosi, e aulelei. Ae a sese foi na fafaga le tino, ia ua tele le faaletonu o le tino. Avatu i falemai fai mai, ia, filifili oe pe saini le pepa ua a le aveesea lou vae. Ia o le tele foi o lena process a, aua a e ala ona fai mai fomai e aveese le vaega o lou tino, faapea a le kipia esea lou lima matua, e aafia uma ou tamailima e fa. O lona uiga, e ala ona aveese le lima matua, o le alofa o le fomai i lima e fa. A le togafitia le mea e tasi, o le a le mea e tupu i le lima atoa? E ono alu ese atoa le lima. Faapena le itu faaleagaga. A le aveesea le mea lea e lea e aafia ai o tatou itutino, pei o le tala a Paulo lea e tusi i le Ekalesia i Kolose, fai mai, Ia outou a, fasiotia outou itutino la i fea? La i le lalolagi. O le a le aikia a le aposetolo? A le fasiokia le itutino lea i le lalolagi, e i ai le mea e tupu i le tino atoa. E oti atoa le tino atoa. E afaina le tino atoa. Faapena foi le mea lea tou te vaavaai ai i tagata, vaavaai la i le tele o tagata, feoai toe taifa tamailima. Aisea? A na le aveesea le lima matua, e oti uma le fa lea. Faapena le itu faaleagaga. So a le fai la se faigāu i le itutino lea e ese le mea lea e alu agai ai, Toe afe atu ma aoga faaleagaga. O le naunautaiga la o Iesu, e amuia le tagata e i ai ona manaoga faapena, e naunau e fia ai, toe fia inu i le amiotonu a le Atua. O le tagata maona, lona uiga o le tagata malosi. Na te iloa le Atua, na te lagona le Atua, e leai se mea e popole ai. Taua foi lea o le upu a le Atua mo tatou uma. Say amen. Hallelujah. Le isi mea na ala ai ona lauga Iesu faapea, ona e iloa lelei e Iesu le mea lea na tupu i le faatoaga i Etena ma le agaiga maiga o Atamu ma Eva. O le a le mea na sosolo mai ai? Sosolo mai ai le agasala. O le sauga la o le agasala lena, na sosolo mai i le tino o Atamu, sau le isi augatupulaga i le isi augatupulaga. Sau lea o Iesu i lona taimi lauga, ona ua vaavaai atu Iesu, o le tino o le tagata, pau lava ia o mea e naunau i ai. Pau lava ia o mea e naunau i ai le tino. E naunau le tino e fia ai meaai o le tino. E faapena foi le vaai a Iesu i le tino e naunau le agasala. Mea na e iloa lelei lava e Paulo. Tusi loa e Paulo le tusi e faapea, e tuuinanau le tino, e tetee i le agaga. Sau lea o Iesu ma vaavaai, o le tino, matuai tele le faaletonu o le tino. O le tino lea e tu atu, faapea lava tatou ia e le iloa le tino lea e tuuinanau. So lea e matua tuuinanau leaga o le mea. Faatalofa i lau tuaoi ma fai ai, e leaga le mea e le mafaufau o le tino alii. So e tuuinanau le tino. Tele o mea ua ala ai ona mamai le tele o tagata, mafua mai le tuuinanau o le tino o le agasala. O mea uma lava na safa ona o le agasala, a o le tino. E pei lava la ona naunau o le tino i le agasala, e faapena foi le naunau o le tino i le meaai. Ai ai, mai ai, taoto ai. O isi tagata sole toa tai 25 tausaga, tai 30 tausaga. O vaavaai nei i le fale faamamatoto lea ua tatou Samoa, ua faamama 15 tausaga, faamama 16 tausaga. Too young. Ae mafua mai meaai. O isi mea ta te o atu i le falemai e matua ofo lota loto foi lele fai mai, o le a lena tui? Alofa mai le fomai, o le tui o le siama. A fea mai ngā siama? Ia e mafua mai lava i le mea e tuu i totonu o le computer. Ua siama le motherboard o le mea. O le mea lena tatou te ofo ai, e ese se atu i le falemai fai mai, ia o le a fai la le tui lea o le siama. A o le fesili tele, e fea ui mai ai ngā siama? E mafua mai meaai. O meaai lava lea e aafia ai le tino o le tagata. Faamolemole la, o le a la le faiga? Aua ne i toe ai. E pau lava le fautuaga a le faifeau, faavela lelei meatausami. Haleluia. O, o, o lea tatou te matamata atu ai, leaga o le tino, e faapena ona faalogona. E naunau le tuuinanau, e naunau, e tuuinanau i mea i le agasala, toe tuuinanau foi i isi mea, tuuinanau i le ai. E tuuinanau lava le tino i so o se mea. Tago loa Iesu aumai lana upu lea e faasino i le tagata i totonu, e tatau foi ona maona le tagata i totonu pe afai e fia ai ma fia inu ae e fafaga la i le amiotonu a le Atua. Afai o e lagonaina le lelei o le Atua ma le faaolataga e tatou te i ai, amuia la oe o ga la e te fia ai ma e fia inu i le amiotonu a le Atua. Aua e tele tagata la i totonu o le faaolataga e le o lagona lava se mea. O lotu falesa, o mai, ua, ia, ua foi. Ua, ia, ua uma foi le saugiga. E leai se mea. O mai, o, leai se mea e lagona. O, o le Aso Sa foi nei, la e kumukumu falesa i tagata. Ia uma taape. O, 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 leai se mea o tupu. E atu lava o le kenuu lava e tasi. Se i faatoa sui lava, pei o le mea lea na ou fai atu i le amataga, faatoa liliu lava ma sui ma ta tuua le mea lea, pe afai ua i ai sota lagona fia ai ma fia inu. I le itu faaleagaga, faatoa ta tuua lava le agasala pe afai ua i ai ota lagona ua ta fia ai ma fia inu i le amiotonu a le Atua. Faatoa ta maona sao ai loa le iga. Mea na lea e fai mai ai le tala a le Tusi Paia, o le manava e tatau i ai le meaai, o le tino e tatau i le Atua e le tatau i le agasala. Haleluia. Mea foi na lea fai mai le poto o Solomona, e maona le tagata i le a? i le fua o lona, o ona laugutu, e maona ai lona manava. So, a faapea la o fua o ta laugutu e talanoa o le upu a le Atua ma talanoa i le amiotonu a le Atua, maona ai loto manava, maona ai loto tagata lilo. Kerisiano, e le pepelo folafolaga a le Afioga Paia a le Atua. Amen. Haleluia. O le tala la Iesu lea i le upu faapea, amuia e fia ai ma fia inu i le, fai faatasi upu amiotonu, ia? E fia ai ma fia inu i le amiotonu. O le amiotonu lea e faaaoga Iesu i. O lona uiga, o le amiotonu faatusi paia e mafai ona faauigaina o le amio sao e tutusa ma le manaoga o le Atua. A taumafai la e fai se uiga faafaigofie foi lele, o le tagata e i ai lona naunau ma i ai ona manaoga e fia faamalieina lona tagata i le mea la e manao ai le Atua. Pei o tala a le Atua fai mai, ua ia maua Tavita le atalii o Iese e tusa ma lona loto. Ae sau i lalo ifo fai mai, e na te faia le mea e manao i ai o ia. So o le amiotonu la, o le manaoga sao o le Atua, po o le naunautaiga o le Atua, po o mea la e i le finagalo o le Atua, e manao le Atua ia naunau ia fai e se tagata. O le amiotonu la lea e fai mai Iesu i le uiga faatusi paia, a, o lona uiga, o le mafai lea ona fai o se amio sao, o le amio sao o le Atua, e tutusa ai le manaoga o le Atua, pe sau le tagata e fai le manaoga o le Atua. Fai mai la Iesu, amuia le tagata e fia ai ma fia inu i lona manaoga. E faaigoa la e Iesu, o le manaoga o le Atua, o le mea sao. O le amio sao o le Atua e tatau ona ai, auā a aumai le amio sao po o le mea la e tonu finagalo o le Atua, auā o le mea e tonu i le tagata, e le sao. Aisea? E tonu ia te au ae le tonu iā oe. O le mea ua tonu i le isi tagata, ae le tonu i le isi tagata. A o le manaoga o Iesu, o omai uma tagata ia naunau ia latou aai ma feinu i le amio sao o le Atua. E mafai ona faa-Samoa le amiotonu o le mea sao. Righteousness means o le mea sao. Ae mafai ona faauigaina le amiotonu o tagata o le mea lelei. Ua iloa la e tele taimi e le sao ai mea lelei. A o le mea sao lava ia e sao. So o le fili la o le mea lelei o le mea sao. Auā e lelei ae le sao. Fai mai Saulo, o povi pepeti ua ou faasaoina, e fai ai le taulaga i le Atua. So o le mea lelei. Leaga o le vaitau o Saulo ma tagata uma ia, vaitau o faiga taulaga. So o le mea lelei. A o le a le mea la e ala ai ona le taliaina e le Atua? Ona e le o, e le amio sao. O le a le mea e ala ai ona le amio sao? Ona e le o le finagalo lena o le Atua na fai atu i ai le Atua. O le mea la, e tatau ona faamalie e Saulo manaoga o le Atua. O le amio sao la a le Atua, o le fai e Saulo o le mea la e, o se manaoga o le Atua. Fai mai la Iesu, amuia le tagata e naunau e fia ai ma fia inu i manaoga o le Atua. Aua e a? Mautinoa e maoga. E ola manuia le tagata lena. Alu atu loa Saulo, faasao povi, o le mea lelei, tatou te iloa lelei lava o le mea lelei. Ae i le silasila a le Atua, fai mai Samuelu, e le o le mea lena e fai atu ai le Atua. O le tala a le Atua, fetalaiga a le Atua, fasioti uma, o le mea sao lena, o le manaoga o le Atua. Ia fasioti uma. Ae alu atu Saulo, fai ai e ia lana ia lava amiotonu, o le faasao mea ia mo le taulaga i le Atua. So e lelei la le mea lea, ae le sao i luma o le Atua. So o le amiotonu la, o se manaoga sao o le Atua, po o le amio e sao i le Atua. A tatou o uma la e faamalie le mea lea e sao i le Atua, e tofuusia uma lava tatou. E le mafai ona, e le mafai ona e faia le mea ou te manatu i ai. Aisea? Leaga e tonu ia te au ae le tonu i ina. Mea foi lea tatou te matamata ai i le itu faaletino foi lea pe a fai fonotaga a nuu ma afioaga, fonotaga a komiti, ia ae, aemaise la fonotaga a ekalesia. Avatu aumai, avatu aumai, fai mai toeaiina ua fulifuli faalaau mamafa. Fulifuli faalā mamafa aua o le fuliga o le laau mamafa e taufuli, ia, ia, taufuli, ia, koma, ia, faapena le fuliga o mataupu tetele i totonu o le fono. Aisea? Leaga e le tutusa uma loto o tagata. E le amiotonu uma tagata. O le uiga o lena faamatalaga, o le mea sao i le isi, o le mea lelei i le isi, e le sao i le isi, e tonu i le isi, ae le tonu i le isi. Ae a omai uma tagata e o e fai le mea sao la e finagalo ai le Atua, o le finagalo o le Atua e fetaui i tagata uma lava. A oo la ina ola uma ai tagata ia ma fia ai ma fia feinu ai, so e manuia uma la tagata. Sau loa Iesu foi mai, amuia. Amuia le tagata, amuia e ia po o ai, po o se tamā, po o se tinā, po o le faifeau. E fia, e fia aai ma fia inu i le amiotonu. Aua e maaona i latou. Pōpō lou tuaoi ma fai ai, amuia kāua ka ke fia aai ma fia inu i le amiotonu. A. Praise the Lord. So e i ai la penefiti o le mea lea o le fia ai ma fia inu i le amiotonu o le Atua. Mea muamua fai mai Iesu e maoga. Ua e, ua e silasila ma e vaai i se tagata, ua e taga i se tagata foi lea e fiu e ai ele. O le mea lea e tupu i le matou tagata sole, a ai nei sole e uma lelei, e uma le apakalo atoa. Uma faguvai e fa. Ke iloa le isi ma'i na aumai i i. Fai mai tala le au seemai, e valu lelei spring water na inu uma le taimi e tasi. A la e fai mai e fia inu. O le fesili fea la e alu i ai na. Fai foi li kamela ali e le o le kamela ali e e inu kaloga e fa pe fa e pe lima kaloga e fa inu o le kamela ua e mafai le kamela na sopo le Na pau lava o le mago e na te inua uma lava kaloga e fa pe lima pe ono. Aua pau lena o le mago e mafai ona ia sopo le toafa. Ae a inu se tagata ni faguvai se valu lona uiga la o la e inu e le kemoni na i totonu o le tagata. Aua e aumai le gasegase i fai mai le ausiimai, e valu lelei spring water lapopoa na inu uma lelei taimi tasi, a la e fai mai ia fia inu. Talanoa loa fai atu, taofi aua toe avea, e ese le mea lea e inua tatou vai. A i se tagata faapena e inu i totonu o lou fale, lona uiga ua tatau ona tafefe. Faapea sole ae fai se gainoiga i le mea lea, e le o se tagata ola le mea lea e totonu i i. O le a uma katuni vai na inu. A tele faapena se inu ma se ai e se tagata i le itu faaleagaga, sole matua iila o lou soifua so. E iila lou soifua e, e, e te iloa lelei ala o le Atua, e, ka ke, e, e sense gofie lava le, le, le agaga paia o le Atua. Amene. Ae so se tagata e le fia ai e le fia inu le, i le mea lea e manao ai le Atua, le manaoga faale-Atua, e fiu e moʻiʻigi. Taimi e fai ai tapuaiga foi lele, aua ne i faaseaina le au kerisiano faamolemole. Tatou foi e maimoa mai. Aua ne i faaseaina tagata faapea o le moʻine e sau ai le Atua. No. E le o le moʻine e sau ai le Atua. Leai o le a? O le mafutaga a le tagata ma le Atua. Haleluia. E fua foi aua o isi tagata e fua. O le fua a le Atua i totonu o lana Ekalesia, e fua i tagata e ola i le Afioga a le Atua. E le fuaina i numbers. O faiga faale-Atua e le fuaina i le numera. E fua i le aofai o tagata, e fua i tagata e olaina le Afioga a le Alii. Ua isi ka, tau talitonu matua kau pa kukui isi lotu matua leai se mea o i ai. Toatele lotu. E le o le uiga o lau tala o complain lotu, leai faafetai i le Atua tootumutumu i falesa. Haleluia. A o le fesili tele lea i totonu, o maoga faaleagaga. Mea na ala ona ou talanoa faapena, sa experience foi au i na mea. Ana ta alu i le lotu i aso ia ta te alu a la e taga lata tupua. Ia aka la ia ua na o au ua sa i ai. Ta te, e oo i le falesa a la e taga le tupua. Ia, o la e ta mai le logo o le faifeau a o lea e fai ifo ngā kupua i luma o le faapaologo foi, la e ifo le tagata i lana kupua. Le a le taimi lenei? Ese le lelei o le Alii. Ia, talofa i lou tuaoi ma fai ai, faafetai a ona o Iesu. Amen. So e kau ke maoonga la i le manaoga o le Atua. Tau te maoona i le manaoga o le Atua, o le amiotonu o se manaoga. O se manaoga o le Atua e tatau ona fai e le tagata. E i ai le manaoga o le tagata, a o le manaoga lena e oti ai. Fai mai le poto o Solomona, e i ai ala ua filifili e le tagata, a o le ala lena e oti ai. Ae a, a o le manaoga o le Atua o le amio na e sao i le Atua, o manaoga o le Atua, a oo ina fai e le tagata, e manuia. Leaga e le o detail-ina le lauga a Iesu, na pau le mea fai mai Iesu, amoia e fia ai fia inu le amiotonu. Faamolemole a, o le a ngā mea o le amiotonu? Faafefea ona ai le ngā mea o le amiotonu? Faafefea ona inu le ngā mea o le amiotonu? Faafefea ona ai le amiotonu? Faafefea ona inu le amiotonu? O le a? O lota tago e faamalie le mea la e manao i ai le Atua. Fai mai, fai mai le Atua na, iā Tavita, na te faia le mea e manao i ai lona loto. O le uiga o le upu e tusa ma lou loto, o le loto o le Atua o ona manaoga la e i ai, fai uma e Tavita. E ui lava na leaga le tamaloa ma tele i ai tala, ae fai mai le Atua, e, e le o faapea mai le Atua, ia, e, lea tatou te malamalama uma ia Tavita, a. Leai lava se mea e tasi o ala o Tavita e le o malamalama ai le kerisiano. Tamaloa e, e avi tamaloa. Ia feagai tuai na, ne ke fo whaakaikai se sia Tavita. Ke fo ala ku se se, a ko a kele ua va, ua i le isi tamaloa na sau o le a foi. O le Pakistan na sau i avatu le taavale sa tu i taavale lanumoana le i le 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 taavale lanumoana. Ae sau, e fa ea toalua o tamaloa? E fa. Ae fai atu ae fai mai o le latou aganuu. E fai atu, ae faafefea la le Tusi Paia? Fai mai, ae manatua foi Solomona. Tatou faauka ia i mea lea e omai ma tagata. Talofa lou tuaoi ma fai ai, ou te le faataitai fua au ia. Taumafai ia tagata e sua se mea e alo i ai foi lele. A fai atu ae tau mai Solomona. A fai atu fai mai, e leaga tele foi lava Tavita ia. Lona uiga, ae fai mai le, ae manaia ae manino le Afioga Paia a le Atua fai mai, sa faapalepale le Atua i ona po o le valea. O le vaega la lea e tele latou vaiaso ia, e lavea uma i lalo i le lio na o le auvalea. O le a le valea lena? E le i lava so latou malamalama i le finagalo moni o le Atua. Ae fai mai le Atua, a o ona po nei, a outou faalogo loa i lona siufofoga, aua le faamaa i le loto, ae faamaulalo. Amene. Fai mai ua fetalai mai o ia e tatau i tagata uma ona salamo uma tagata. Salamo uma tagata. Tatou te le toe aumaia la mea na tutupu i vaitaimi la e fai i le vaitaimi lenei. Say amen. Hallelujah. So o le fia ai la ma le fia inu falegasu o lau tusi age e fa. Oh. Vave foi tatou taimi. Ia lea o le a tope atu. Ioane 4 fuaiupu 14, fai mai, a o se inu i le vai ou te avatu ia te ia, e le toe fia inu ia e faavavau. Oi sole, o ai e koʻi ngā vai? A o le vai ou te avatu ia te ia, e avea i totonu ia te ia o le vai puna, e puna i luga i le ola e faavavau. So le, o le auga o Iesu mo ia e fia ai ma fia inu le amiotonu. Ko e sau lana tala lea e faamau Ioane, o le vai e aumai e Iesu, fai mai Iesu, o le vai ou te avatu, e le toe fia inu. Kau maua mai le mea tau o le maoga faaleagaga. Maoga le amio sao a le Atua. Maona i oloa ma meaai e aumai e le Atua. E faavavau lou maoga, e faavavau le tatou maona. Lea foi la tuu au tatou sauniga, fai lau lunch, viia le Atua i mea ua foai, ae le tumau le maona lena. E le tumau le maona lena. A o le maona lea e manao ai Iesu, pei ona ia faaaogaina le tusi Ioane, faamauina Ioane, o le vai e aumai e Iesu, lea e malamalama tatou i le fafine Samaria, a, e toe fia inu foi. A o le vai lea e fai mai Iesu, a ua avatua, e le toe fia inu se isi e oo i le faavavau. Sole, matautia ia ituaiga Tasi lava le inu ae faavau le toe inu. Oh. So la e talanoa i totonu, le agaga i totonu. E te le toe fia alu ese mai le mamalu o le Atua pe a ona tatou ola ma, ma tatou feinu i le amio sao o le Atua. Tatou te le toe fia o ese mai ma le manuia o le Atua. Aisea? Leaga e faavavau. Mai o le vai o te avatu, a inu o tagata e le toe fia inu. A o le vai e avatu, fai mai ia, e puna. Fountain. O le fountain, o le vai e puna. La e matamata nei fountains ia e fau tagata. Faaaoga ai mo le pamu foi lele e punga i i, kafe i lalo, alu atu i o toe mikiia mai i i, toe sau toe punga i i, seiloga ua leaga le pamu lea e faia galuega lea faatoa e vaai e le o toe puna. O le puna foi lele sau lalo eleele alu alu a mate le puna na. A o le puna lea i totonu o oe, Na i totonu o oe le puna na, e puna ai le vaiola lea. Mea na alai na fiafia le isi i le Alii. Mea na alai na le taofia le isi, e leai se isi mea, e leai se mea e vaoia ai le fia sau o le isi. E le vaoia lou naunau aisea, leaga e te faalogoina la e puna, la e puna. Talotalo mai o tatou lima. Amen. Ia iloa na e puna i totonu o oe le vai, fai lou tuaoi, na e puna le vai i totonu o oe. Amen. E oo lava i le ola e faavavau te alu lava ma le vaipuna na. O le vai e faatau i le Agaga Paia, a oo ina oo atu le vai na i totonu o oe e puna, e puna, puna. Amen. Ioane 6, 48 agai i le 51, a o lea ua uma le tatou taimi ia. Ioane 6, 48, 51, fai mai, O au o le areto o le ola, na aai outou tama le mana i le vao, a ua oti latou. Amuia e fia ai fia inu le amiotonu e maaona. A inu tagata i le vai e toe fia inu, a o le vai lea e aumai e Iesu e tatau ona inu ai le tagata, e le toe fia inu e oo i le faavavau. Toe feiloai Iesu ma le auvaega ia, fai mai Iesu, O kou tama ia na aai le mana i le vao, feoti uma lava. A o au la o le meaai moni. So o se tagata e ai, lea fai mai foi po e 48, O au le areto ola, na aai outou tama le mana i le vao a ua oti latou, o lenei le areto ua alu ifo mai le lagi, ai se ai, ona le oti lea o ia. Amuia e fia ai, fia inu le amiotonu, ua e maona. E le na o le maona foi ua faamalieina le, a, faamalieina le galala i le fia inu ma le, ma le, ma le maona, ma le, ma le galala foi le fia tausami, matelaina le fia tausami. A o, o le tele ia o le manaoga faaleagaga lea i totonu. Te iloa o tatou agaga e manaomia le fafaga. Amen. O tatou agaga e pei lava o le maa o le telefoni. E alu alu lava vaai atu toe 5% mai, fea ma se i charge ifo lava lata telefoni. O le a le mea le manaomia le maa? Manaomia le charge, manaomia tuu i sina power i totonu, tuu i sina energy i totonu o le maa lea, ina ia toe atoa toe maua mai le malosi. So o tatou agaga e faapena. So e tatau ona fafaga. E fafaga i le vai faaleagaga, e fafaga i le meaai faaleagaga. O le meaai faaletino na ai e toeaina ma lou matua i aso ia fai mai Iesu, na feoti. A ai outou matua na feoti. A o le magai moni lea, tusi ia te ia. Ma Iesu o le meaai moni lea, o le areto ola lenei, o ai se ai ai, e le oti. Taua ia o tatou mai ia Iesu. Hallelujah. Atonu e le o talanoa Iesu, e le o talanoa Iesu i o tatou physical bodies lea e i ai, aua o tatou physical bodies, e i ai taimi e alu ese ai. A o lou agaga, e le oti lou agaga pe a e naunau i le amio sao o le manaoga o le Atua. Hallelujah. O au, o lenei le areto ua alu ifo mai le lagi, ai se ai, ai se ai ai, ona le oti lea o ia. 51, O au le areto ola na alu ifo mai le lagi, pe a ai se tasi lenei areto, ona ola ai lea o ia e, e, e lima vaiaso. E faavavau. So le, e le, faafofoga mai foi tatou aiga aemaise o e maimoa mai, e leai lava se isi e maua ai so tatou faavavau. O le lalolagi e le faavavau, o le fiafia i le lalolagi e le maona ai, e le, e le faamalieina ai. A o le naunau i le Atua ma le naunau i le mea mai le Atua, e fafaga ai tatou mea mai le Atua. Amene. Fai mai Iesu, o le ai ai, ona le oti lea. Ae toe sau le laina mulimuli, fai mai ea, afai e ai ai, e ola e faavavau. O le a le uiga o lena mea? Mea lea na kekeva ai si au vaega. Fai atu Iesu o le ai lou tino ma inu lou toto ae olo si vaega. E le mafaufau sole. O ia o koe ai lona tino ma lona toto. Ia kuku luga kekeva. Se le o lagona e latou te iloa, so se tagata e ola i le manaoga o le Atua, e ke ola e faavavau. So se tagata e naunau, o le Atua foi e ona manaoga. Manaoga la o le Atua, e manao le Atua ia faia e le tagata le mea e manao i ai ia. Mea la lea o lea fai mai Iesu, o au le areto ola na alu ifo mai le lagi, pe a ai se tasi lenei areto, ona ola ai lea o ia e faavavau. Ua na o Iesu a tatou omai i ai. Manatua le amataga o le tatou mataupu lea, faatoa tatou tuua a mea ia na tatou te faia, pe afai ua tatou fia ai ma fia inu. Faatoa tatou malōlō mai se laugamaa tulou, pe afai ua lagona le galala e fia ai, fia inu. I le itu faaleagaga, faatoa tatou tuua lava ma tuu e le tagata le agasala, pe afai ua i ai lona lagona o le a alu e faamalie le manaoga o le Atua. Fia ai ma fia inu i le manaoga o le Atua. Ona ola ai lea e faavavau. O le ola i le agasala e temporary. Temporary. Oh. Ae a ola le tagata i manaoga o le Atua e faavavau mai Iesu, o le ai ai le ne tino ma inu le toto, e ola e faavavau. Manaoga lea o le Atua mo tatou uma. Amene. Haleluia. So o le a la le mea e tatau ona tatou faia? Tuu i ae tatou o. So ko encourage aku kākou le, le Afioga Paia a le Atua. Haleluia. Leaga e le i faia tatou le Atua foi lele, ona o le, o le experience tagata ma le mentality o tagata foi lele. Tusa toatele tagata ua talia Iesu, a la e pule le tiapolo. Tele tagata ua talia Iesu, avea ma alii faaola Iesu o latou olaga, ae fai ma faaola, ae fai le tiapolo ma o latou alii. Le le uiga o le, o le Lord, o le, o le, o le tala a le Tusi Paia, fai mai e talia e avea o le alii, toe avea o le faaola. Faaola i le tino ma le agaga, toe alii lona uiga e fai ma oka taitai, fai ma oka master. O le toatele o le au kerisiano e le o malamalama, e talia Iesu e fai ma faaola, ae pule le tiapolo e fai le tiapolo ma o latou alii. Le a le uiga o le faamatalaga? E talia Iesu ua faaolaina le agaga la e lotu lotu faaolaina ona talia Iesu ua uma ona talia Iesu, ae control tiapolo. So ua i ai la le leipo foi lele, ua uma ona ou talia Iesu ave ma ou alii ma ou faaola, but o la e control au i i. Mea na a ita a le isi faaolaina e palauvale aisea? Leaga ua fa, leaga o la ua faaolaina lona agaga, ae control tiapolo. Ua uma ona ou talia Iesu, a o lea e pule le tiapolo ia au. A tatou matamata nei i le tele o tagata faaolaina e i ai, e le o se tatou faamasinoga, a o taumafai e faamalamalama, leai. E le o le aoaoga lena a le Tusi Paia, o le aoaoga a le Tusi Paia, e ta te ola loa talia Iesu e avea ma ota alii ma ota faaola, e control foi ta ita e le Afioga a le Atua. A ta le lagona le Agaga Paia o tautala mai totonu o ta ita, ae e taitai ta ita i le upu a le Atua. Aua e tutusa le upu lea i i ma mea e taitai ai ta ita i le Agaga Paia. Vagana isi faaaliga e le o taua i, a o la e a? O la e faailoa mai e le Afioga Paia a le Atua, faailoa mai e le Agaga Paia o le Atua. E le o se mea sao la le faaolaina o le tagata ma tauave le leipo ua born again, ae control e le isi spirit. So e le tatau ona faapena tatou. Mea na lea e tele ai nai kerisiano e le malamalama e faaolaina mai, ia ou te alu atu foi i le lotu na, oh, ou te alu atu, fea lea e tele, ou te alu atu foi i le lotu faaolaina na. Ae le faaolaina olaga. Manatua tatou le taimi na tuli ai, ia faauma moi loa. Manatua tatou le taimi lea na tuli ai e Paulo le agaga o le aitu vavalo foi lea le tainikiki o le isi nuu na. A o le tala a le teineitiiti na sa fai ma valaau ai i le tele o aso, o auauna a le Atua nei tagata. O le fesili, e leaga le tala i le teine? Faamata e leaga le tala i le teine? Pe a tatou o e vaili, e leaga? E le leaga. A leaga faafefea la e fai mai, o auauna a le Atua nei tagata? Se o la e sao. O Paulo ma le auvaega o auauna a le Atua, la la e sao lava la se teine. Ia tatou te iloa o le mea lelei, a, ae le sao i luma o le Atua. A o le teine na fai mai le tala Tusi Paia, o le i le aitu vavalo. So manaia la lana mea la e fai o la e, la e fai mai o la e sao auauna a le Atua. Faalavelave aitu lona olaga. So isi foi tagata e foliga lelei latou mea la e fai a o le agaga o le aitu la e i tua. Tusa la e puaina mai e lelei le tala la e sau, a o le agaga o le kemoni la e molia mai. E leai se isi e sili lona malamalama i le lagi se vagana Satani ma ana au. Aisea? Leaga o i ina na o mai ai lau vaega. E o mai la, ua malamalama sai i le nofoaga lea. So, so se mea la, o le mea lea e matuai manaomia ai le taitaiga o tatou i le Agaga Paia. Sau se teineitiiti e fai mai, o auauna a le Atua nei tagata. Ia, na o le talitali ai o nai toeaiina na na mulimuli mai ai i tua. Talitali aua e maua ai tupe, maua ai latou tupe. Ia na tule e Paulo le aitu vavalo. E i ai se taimi fai mai le aitu, ave mai le vai la i o le faakaele. Praise the Lord. O le a le mea e tatau ona fai e tatou? Aai le mea sao. O le a le mea sao? O le manaoga o le Atua. Amuia e fia aai ma fia inu i manaoga o le Atua, e maona i latou. Amene. Praise the Lord. E i ai le mea e manao ai lou tama, e i ai le mea e manao ai le Malo, e i ai le mea e manao ai lau pule, e i ai le mea e manao ai lau fomeni, e i ai le mea e manao ai lau overseer, e i ai le mea e manao ai le tagata na e, a i ai foi le mea e manao ai le Atua. E i ai le mea e manao ai le Atua. E i ai le mea e manao ai le taitai o le Ekalesia, e i ai le mea e manao ai toeaiina o le Ekalesia, e i ai foi le mea e manao ai le faifeau. Ae sili atu le mea e manao ai le Atua. O le mea la lena tatou te faia. Amuia oe, amuia tatou pe a tatou naunau i ai. Mai upu a toeaiina matua, o lea alaala mai toeaiina matua fai mai, ia e sao ae le ao. Ia faapena foi le itu faaleagaga. Haleluia. Sili atu na ao le finagalo o le Atua, sili atu na sao le finagalo o le Atua. Amene. E i ai foi taimi e tatou te manatu ua lelei le mea lea, ia ae sese i luma o le Atua. Taua ai le tatou a, senisiga o le Agaga Paia o le Alii. Amuia oe pe a e maona le amiotonu a le Atua. Ke malosi ai i aso uma. Ia, faatalofa lea i lou tuaoi ma fai ai, Ka ua e malosi i aso uma ua le ai ai le amiotonu a le Atua. A. Teu lou loto le tala a le Atua, e le na o meaai e maona ai le tagata. Lona uiga o le uiga o na tala, e maona le tagata i le fai, maona le tagata i le talo, e maona le tagata i le supo, e maona foi le tagata i afioga a le Atua. Mai, mai Iesu, e le na o meaai. Lona uiga e kau mai, e i ai foi la le isi mea e maona ai le tagata. A o afioga uma e tulei mai i le fofoga o le Atua. Tatou te maona foi i le upu a le Atua. E maona o tatou tino i le meaai, e le na o le gā. A o tatou agaga, e maona foi i le upu a le Atua. Afioga uma a le Alii. Faamanuia le Atua ia te oe, faamanuia le Atua tatou aiga maimoa mai, faamanuia le Atua le tatou mafutaga. Suafa Iesu Keriso. Haleluia. Ia.